2024-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartunit amerlanerussuteqartunit ullumi akuerineqarpoq. Aappaagumullu aningaasanut inatsimmut tunngatillugu partiit nuannaarutissaqarput. Tassa peqqinnissaqarfimmut aningaasaliissutit amerlinissaannut iluatsitsigatta. Pilersuisoqatigiittussaatitaanerup atorunnaarsinnera. Arfineq-marlunngoreersimalermat Qanoruumi nutaarsiassiinissarput tullinnguuppoq, isiginnaarluarisi. Siullermik uku Inatsisartut sammissavagut. Inatsisartummi ukiaanerani ataatsimiinnerat ullumi naggataarneqarpoq. Aappaagumullu aningaasanut inatsisissatut siunnersuut amerlanerussuteqartunit akuerineqarpoq. Partiillu nuannaarutissaqarlutillu uggorisaqarput. Maani Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni ullormi ataatsimiiffiusumi kingullermi 2024-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pingajussaannarneqarpoq. Aappaagumullu aningaasanut inatsimmut tunngatillugu partiit ataatsimiinnermi najuuttut nuannaarutissaqarput. Tassa peqqinnissaqarfimmut aningaasaliissutit amerlinissaannut iluatsitsigatta. Taama oqareerlugulu aamma oqaatigissavara suli amerlanernik noqqaasaqattaarsimagaluarpugut isumaqatiginninniarnermi angusaq naammagisimaarparput. Isumaqarpunga utoqqalinersiutillu eqqarsaatigalugu siusinaartumillu pensionisialinni. Pilersuisoqatigiittussaatitaanerup atorunnaarsinnera. Angusaq angisoorujussuaq ilagiga. Kisianni angusarpassuaqarpoq. Suna uani nuannaarutiginerpaaviuk? Tassami nuannaarutigaara ullumikkut pissutsinut ilaatigut peqqinnissaqarfimmut tunngasut, immaqalannguugaluartoq, aningaasaleeqqittoqalaartoq. Nuannaarutigaara angajoqqaarsiornut tunngasut, aningaasaliiffigineqartut, pisariaqarluinnarmata. Tassa nuannaarutigisaqarpugut, taanna qularutissaanngilaq. Tassa peqqinnissamut tunngasut taakku assorujussuaq aningaasat amerlanerulernera taavalu avannaani scannerisarnermut tunngasut napparsimasunut kræftertunullu sulinerit sukkanerulernissaat. Tassa nuannaarutiginerpaavara Tasiilami angummi nukissiorfissaq pilersaarusiorneqarnera naqissuserneqarmat. Inatsisartuinnaanngitsut nuannaarutissaqarput aamma Naalakkersuisut siulittaasuat ukiaanerani ataatsimiinnermut qaangiuttumut nuannaarutissaqarpoq. Tassa annerpaamik massakkumut alloriarnerit utoqqalinersiaqartunut pilersueqatigiittussaatitaanerup peerneqarnissaa, sineriammi sanaartornerup suli siaaqillugu ingerlannissaa, aammalu aalajangernerpassuit inuiaqatigiinnut siuariaataasussat, naak akerleriittoqartaraluarluni ataatsimoorfiusut amerlanerpaanerat taanna isumaqarpunga puigukkiussassaq annerpaartarigaa. Aammali politikki pilliuteqarfiusarmat partiit aningaasanut inatsisissami ilanngutinngitsuukkaminnik uggorisaqarput. Nalunngilarput ima kalaaliminiutigut akisoorujussuusarmata, taamaattumik kissaatigisimagaluarparput soorlu aalisakkap amuneraninngaanniit pisisartut nerriviata qaavanut ilineqarsinnaanngoraangat suunukua akitsorsaataasartut. Taavalu taanna paasisuugaluarutsigu taava killisaasoqassagaluarpat sumi qanorlu. Soorunami, kisianni taakku ukiuni tullerni suliniutissanut ilanngupput. Uggorivarput una aningaasanut inatsit aappaagumoortoq naammanngitsumik suli peqqinnissaqarfitsinnut assersuutigiinnarlugu iliuuseqanngimmat inuuniarneq akikinnerulertinngimmassuk. Tassa nunatsinni aalisarnikkut pissutsit ajornartorsiutaapput saarullinniartut eqqarsaatigalugit. Taanna ingerlaannartumik aningaasaqarnermut naalakkersuisumut isumaqatiginninniarnermi apuupparput akit minnerpaaffilerneqarnissaat. Ajoraluartumillu uterfigeqqinnatalu tusagassiorfitsigut nalunaarput tapiinissaminnut tunngavissaqaratik. Taanna uggornartorujussuuvoq. Soorunami kissaaterpassuarnik angussinnikuuvunga isumaqatiginninniarnerni. Tassa aamma politikkikkut sunaluunniit, suna tamaat pisinnaanngilarput. Taanna nassuerutissaavoq. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnertik ullumi naggataarnerani Atassummi Inatsisartuni ilaasortaasut angalanertik pissutigalugu peqataanngimmata ilanngutassiami ilanngunneqanngillat. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani sulisut arlallit sivisuumik ippigusuuteqartareersut init arlallit oqoqalersimasut paasineqarpoq, taamaattumik Nuummi Industrivejimi illorsuarmi uani juunimili isiginnaartitsisoqarsinnaasimanngilaq. Aasarli tassani suliat tamaasa allamut nuukkallarneqarput, taavalu avataaneersut isiginnaartitsinissaat taamaatiinnarneqarlutilluunniit kinguartinneqarlutik. Sanasut arlallit illumik attartortitsisoq suleqatigalugu illorsuarmik qaammatini kingullerni oquiaanerat iluarsaassinerallu iluaqutaammat sulisut sullivimminnut utersinnaanngorput. Illorsuummi tamakkerluni silaannartaata najoruminarsisimanera misissuinerit kingulliit takutippaat. Tamannalu isiginnaartitsisarfiup pisortaata Vivi Sørensenip nuannaarutigaa. Politiit nunatsinni sumiiffinni arlalinni aserorterinerit, tillinnerit, tillinniarnerillu ulapputigisimallutik tallimanngornermi ullaakkut paasissutissiissutigaat. Siullermik Sisimiuni ukiukitsut sisamat politiit biiliinut milloortut igalaavinillu aserorsinerat Brugseneeqqallu matua igalaajusoq aserorsimagaat politiinut nalunaarutigineqarput. Taakku politiinit ilisimaneqartuupput iluatsittumillu tiguneqarlutik killisiorneqarput. Suliamilu ukiukitsut pineqarmata isumaginninnermik oqartussaasut meeqqanullu oqartussaasuusut suliamut ilanngutitinneqarput. Aamma Nuummi ukiukitsoq inuusuttorlu illoqarfiup qeqqani grillbarimut Centrum Grillimut tillinniartut politiinut ullaaq tallimat qaangilaaraa nalunaarutigineqarput. Suliami tassani isumaginninnermi oqartussat aamma ilanngutitinneqarput. Pinerluuteqartut marluk politiinit aamma ilisimaneqartooreerput. Taakkua saniatigut 18-inik ukiullit marluk Nuummi neriniartarfinnut marlunnut aamma tillinniarsimapput. Taakku politiinit tillitaminnik tigummiaqartut tigusarineqarput killisiorneqassallutillu, pigaartut pisortaat oqarpoq. Misissuisoqassaaq. Tillinneq, tillinniarnerit aserorterinerillu politiit piffissami matumani nakkutiingaatsiaraat, pigaartut pisortaat oqarpoq. Taamaammat innuttaasut maluginiaalluarnissaannik pasinartumillu takunnikkunik politiinut sianernissaannik aamma kaammattuuteqarfigaat. Politiit oqarasuaammut 70 14 48-mut attavigineqarsinnaajuaannarput. KNR-imi maani pisut saaginnariartigit. KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani kalaallinik tusagassiortussaaleqineq pissutigalugu nutaarsiassanik sivikilliliinerit ikililerinerlu Inatsisartut kultureqarnermut ataatsimiititaliaata siulittaasuata ajuusaarnartippaa. Aningaasammita qanoq agguataarneqarpat, pitsanngorsinnaasut suuppat. Tassani. Inatsisartut kultureqarnermut ataatsimiititaliaani siulittaasup Siumumeersup Najaaraq Møllerip KNR-ip nittartakkatigut nutaarsiassat ataasinngormat kingullermi ikilineqartut qimerloorujoorpai. Tusagassiortunik amigaateqalerneq aamma qanoq ajuusaarnartorujussuuvoq tassunga killittoqarsimanera. Tassungalu killittoqarnera sumit aallaaveqarsinnaaneranik misissuisoqarnissaa kissaatigaa. Tassami soqutiginartorujussuuvoq assiliaq tamakkerlugu isiginissaa, immaqaluunniit paasinissaa. Susoqarpa, sulisut qanoq atugaqarpat, sulisut qanoq aqutsisut qanoq atugaqarpat, immaqaluunniit akissarsiaannaat pillugit, tassa tusagassiorneq tusiappa. Tamakkorpassuit pingaaruteqartorujussuupput paasinissaa. Nutaarsiassaqartitsivimmi kalaallinik tusagassiortussaaleqineq nutaajunngilaq. 2022-mi upernaakkut kiisalu ukioq marsimi kalaallinik tusagassiortussaaleqineq pissutigalugu nutaarsiassat aamma sivikillineqarlutillu ikililerneqarnikuupput. Kingullermi nutaarsiassaqartitsivik sulisussaaleqilluni nutaarsiassanik ikililiillunilu sivikilliliimmat kultureqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup Doris J. Jakobsenip taamani kultureqarnermut naalakkersuisuusoq Peter Olsen aggersarsimallugu nassuiaavoq. Tassa nassuiaasiortoqartariaqartoq ukiut kingullerlu ataatsimiititaliap naalakkersuisunut kaammattuutiginikuuaa. Taanna suli naammassineqanngilaq. Aamma suleqatigiissitami pilersitsisoqarnissaanik naalakkersuisunut oqariartuutigineqartoq suli taanna naammassineqanngilaq. Taamaattumik ataatsimiititaliap kaammattuutigivaa taakkua minnerpaamik naammassineqartariaqartut. Taamanili alloriartoqangaarsimanngitsoq maanna kultureqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq nassuiaavoq. Ullumi tikillugu paasisakka imaapput suli aallartittoqarsimanngitsoq. Taamaattumik taanna apeqqut massakkut naalakkersuisumiippoq. Immaqaluunniit naalakkersuisuniipput. Taamaammat qilanaarpunga una KNR immikkut ataatsimiititaliami sammilerutsigu itisilertumik aamma uagut nammineerluta apeqqutissaqaratta. Pitsaanerpaaq angorusukkatsigu soorunami. KNR-imilu nutaarsiassaqartitsivimmi pissutsit qanoq ittuunersut qulaajaavigineqarnissaa Najaara Møllerip soqutigaa. Ataatsimiititaliaminngaanniit soqutigisorujussuuarput taamatut tassami qulaajaasoqarnissaa suleqatigiissitaliortitsilluni. Assiliaq annerpaaq tassuunartaatigut paasissagatsigu aamma. Kultureqarnermut ataatsimiititaliap sapaatip akunnerata tulliani ataatsimiinnerminni KNR pillugu sammisaqassallutik siulittaasoq oqarpoq. KNR-ip pisortartaavanik kiisalu siulersuisuni siulittaasuanik naapitsinissartik kultureqarnermut ataatsimiititaliamiit qilanaaralugu Najaaraq Møllerip aamma oqaatigaa. Ukrainemi sorsuttoqarnerani akilersillutik sakkutuut nunanit allaneersut 523 sorsoqataasutut Ruslandimit pasineqarput. Taakkunannga ikinnerpaamik qallunaaq ataaseq unnerluutigineqarpoq. Ruslandip misissuisartuisa tusagassiisartui taama ilisimatitsisut Ruslandip naalagaaffiata nutaarsiassaqartitsivia TASS allappoq. Akilersillutik Ukrainemi sakkutuujusutut pasineqarlutik unnerluutigineqartut Belgiameersuusut, USA-meersut, Italiameersuusut kiisalu Danmarkimeersuuneragaapput. Nunanili ataasiakkaani qassit unnerluutigineqarnersut ilisimaneqanngilaq. Gazami napparsimmavik annersaat Al-Shifa Israelip sakkutuuinit ulluni kingullerni pakasarneqarpoq. Hamasikkullu qitiusumik katersuuttarfigisimagaat Israel nassaarsimanerartoq nutaarsiassaqartitsiviit Ritzau aamma Reuters allapput. Tamanna ilumoornersoq nunani tamalaani nutaarsiassaqartitsivinnit uppernarsarneqarsinnaasimanngilaq. Hamasikkut napparsimaviup ataani sulluliorlutillu nakkutilliiviliorsimasut Israelip siusinnerusukkut oqaatiginikuuaa. Sulluliortoqarsimasorli Israelip illersornissaqarfiata sisamanngornermi unnukkut ilisimatitsissutigaa biilit sakkunik usisoq napparsimaviup ataani sulluliat ilaanni siumorneqarsimasoq oqaatigalugu. Kangerlussuarmi ilinniarfittaasaq maanna sammissavarput. Issittumi tunngaviusumik ilinniarfimmi ilinnialerusullutik qinnuteqartut ikigisassaanngillat. Inissalli 20-innaapput. Inuusuttullu ilinniakkamut soqutiginnillutik misilitsittut ilagaat Tasiilameersut Tom Mathæussen aamma Laila Maratse. Ilinniarnissamut atortussat tikinnikkut puigalerikka. Kangerlussuarmi Issittumi tunngaviusumik ilinniarfissap maajimi aallartinnissaanut oktoberimi piareersarmata alakkarteratsigit atortussat tamakkingajavillutik tikissimalereerput. Våben, olie. Ilinniarfissaq. Issittumi sakkutooqarfiup ilinniarfittaasartik ilisaritikkiartorlugu nunatsinni angalapput. Naak ilinniarfissap illutassaa suli nutarterneqaraluartoq. Tikissapput. Soqutiginnillutik qinnuteqartut maannamut 61-inngoreersimapput. Taakku ilagaat inuusuttut Tasiilameersut. Aallaqqaammut soqutigeqqaanngilara, taava atuarfitsinnut iserami taakku sakkutuut saqqummiiartorlutik. Soqutigileriasaarakku qinnuteqarnissara, taava misilitsillunga qinnuteqarpunga. Pimatseqartuinnarpunga natsuaaliarmanga, imila natsuaaliarmaligi misilitseqqilaatta suliaqartinneqartila, oqaluttuunneqartila, taava misilerusunnartilu. Taanna takkuluunngorniarneq. Soquliinnartilu, ornigiinnartittunik, natsuaannara malittugu. Nunatsinni illersornissaqarfiup ataani inissisimasunik aatsaavissuaq ilinniarfittaassaaq. Tassanilu aallartikkusullutik misilitsinnissamut soqutiginnittut imaaginnavipput. Vi har oplevet en overvældende interesse. Soqutigineqaqaaq. Inuusuttut ilinniagaq pilerseqqammisarput pillugu paasisaqarnerusuttut imaaginnavipput. Stod i kø for at komme ind til vores orientering om uddannelsen. Meeraalluta tamatta takorluugaqartarpugut Meeraallutilli sakkutuunngornissaq takorloortarsimaneraat apeqqutigaara. Meeraallunga eqqarsaatigisarnikuuara kisianni soqutigiunnaariarlugu aatsaat qanittumi soqutigeqqilerpakka. Folkeskole 10. klassertila sakkut umiarsuarmi praktikkernikuuara. Taava suliassaqqukkit kaaviiaruppakka isiginnaartarnikuugakkit. Timikkut nukittunissaq pisariaqarpoq. Taamaammat inuusuttut apersukkagut piareersarniamisaalerput. Sakkutuut tungaatigut arlaat sungiusallattaanerumaarpakka immaqa. Neriorsuutigaara fitness aallarteqqitsiga. Issittumi tunngaviusumik ilinniarfimmi ilinnialissagunik naammassillutillu sulerissanerlutik eqqarsaatigikannereersimavaat. Umiarsuakkut angalasarnera, nunami angalasarnera soorlu. Taakku suliassarisaartagaa. Pulaliinngortinnaartiga soorunami sanaarpara aamma qattangajaartoq. Issittumi sakkutooqarfimmiut Kangerlussuarmi Issittumi tunngaviusumik ilinniarfissaq pillugu Ilulissani, Aasianni Sisimiuni, Nuummi, Qaqortumi Tasiilamilu saqqummiillutillu ilinniakkamik taassuminnga aallartitsinissamik misilitsikkusuttussarsioqqammerput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq naanialissavarput. Erniinnannguaq silassamik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.